Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kita kehadrat Allah SWT dapat kita bersama-sama lagi dalam kelas intensif solat pada pagi ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Ibnu Abdul Bari. Yang ini merupakan kelas kedua kita. InsyaAllah tanpa melengahkan masa lagi, saya akan mempersilakan kepada Al-Fadhil Ustaz Ibnu Abdul Bari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا warizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tiga puncak utama yang kita tidak faham, kita tidak mengetahui apa yang kita baca di dalam salat kita. Yang pertama adalah bisikan dari syaitan, gangguan dari syaitan. Dan yang kedua adalah kelalaian yang ada pada diri kita. Dan yang ketiga yang akan menjadi pembahasan kita di pagi hari ini adalah kejahilan. Kita semua jahil, kita semua tak tahu. Dan sebelum kita masuk kepada apa yang dimaksud dengan kejahilan dan bagaimana kita menjauhkan diri dari kejahilan, bagaimana kita hilangkan sifat kejahilan berkaitan dengan salat dari diri kita agar kita salat jauh dari kejahilan, agar kita salat penuh dengan ilmu. Seperti biasa dalam kelas ini, jika sesiapa ada soalan berkaitan dengan apa yang saya tengah sampaikan, soalan tersebut boleh terus ditanyakan kepada saya, boleh unmute mikrofonnya dan kemudian terus tanyakan kepada saya. Boleh juga soalan tersebut ditulis melalui chat yang ada di sini, tapi jika soalannya ditulis, soalannya akan dibacakan nanti oleh admin di akhir pertemuan insya Allah. Mana-mana yang memudahkan, Tuan dan Puan yang hadir dalam majelis ilmu ini, sila lakukan. Ini adalah penyebab yang ketiga yang kita pelajari di pagi hari ini, yaitu kejahilan. Sebelum kita masuk kepada bagaimana kita menjauhkan diri kita dari kejahilan, kita terkadang tak tahu apa maksud dari perkataan jahil. Perkataan jahil adalah satu perkataan dalam bahasa Arab, al-jahil. Perkataan jahil bermaksud orang yang tidak tahu, bukan orang yang bodoh. Jahil dengan bodoh berbeza. Perkataan bodoh di dalam bahasa Arab adalah safih. Perkataan safih. Sedangkan perkataan jahil bermaksud orang yang tidak tahu. Jika ada orang bertanya kepada kita tentang sesuatu, kemudian kita tidak tahu jawaban ke atas soalan itu, maka kita disifatkan sebagai jahil. Kita bukan orang yang bodoh, tapi kita tak tahu. Orang tanya kepada kita tentang satu alamat, di mana rumah Tuhan ini, kita tak tahu, berarti kita jahil. Maka dalam kehidupan ini, semua manusia pada perkara-perkara yang dia tidak tahu, manusia itu disifatkan sebagai jahil, orang yang tidak tahu. Kita tidak pakar dalam kedokteran, maka kita adalah jahil dalam perkara itu. Kita tidak paham dalam misalnya IT,
Berarti dalam perkara itu kita adalah jahil. Tapi yang sekarang ingin kita bahas adalah banyak dalam ibadah yang kita lakukan, kita masih jahil, kita masih tidak tahu. Dan ada dua bentuk kejahilan. Ada dua bentuk kejahilan, di mana salah satu dari bentuk kejahilan ini sangat berbahaya dalam diri kita. Ia boleh menjadi satu penyebab amal yang dilakukan oleh manusia tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok apa bentuk kejahilan yang ada di dalam agama ini. Kita akan padam ini. Ada dua bentuk kejahilan. Ini kejahilan, ianya terbahagi menjadi dua. Yang pertama dalam bahasa Arab dinamakan sebagai jahil ma'zur. Jahil ma'zur. Artinya orang yang tidak orang yang tidak tahu tetapi ada keuzuran. Ada alasan dia. Orang yang tidak tahu tetapi ada keuzuran, ada sebab yang munasabah. Apa contohnya? Seseorang baru belajar tentang Islam, baru mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, baru mendapatkan petunjuk dari Allah, baru mulai belajar. Tentunya kita tahu banyak perkara-perkara yang dia tidak tahu. Kadang dia sholat tidak menghadap kiblat. Kadang dia pun tak baca apapun dalam sholat. Al-Fatihah saja dia tak tahu. Ruku tak betul, dia tak tahu. Orang seperti ini dianggap sebagai orang yang ada keuzuran karena dia baru sahaja belajar. Dia masih dalam proses belajar. Artinya, pada perkara-perkara yang dia telah ketahui, wajib dilakukan dengan betul. Pada perkara-perkara yang belum lagi dia ketahui, dia lakukan sesuai dengan apa yang dia mampu. Dia lakukan sesuai dengan apa yang dia ketahui, dan dia dianggap sebagai seorang yang ma'zur, seseorang yang ada keuzuran. Tapi ini tidak boleh dikekalkan selama-lamanya. Bukan setahun, 2 tahun, 3 tahun, berkekalan dalam keadaan seperti itu. Sudah 10 tahun, masih tak tahu lagi baca Al-Fatihah, tidak disifatkan sebagai orang yang ma'zur. Dia disifatkan sebagai keadaan yang kedua, orang jahil yang tidak ada keuzuran. Jahil ghair ma'zur. Jahil ghair ma'zur. Orang yang tidak tahu dan tidak ada keuzuran. Tidak ada alasan yang munasabah. Artinya, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan masa bagi yang kejahilan yang bentuk kedua ini. Allah telah memberikan masa. Allah telah berikan kemudahan. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan jalan untuk menuntut ilmu. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan banyak petunjuknya. Allah Subhanahu wa taala sediakan bagi kita semua kemudahan untuk kita mengetahui apa yang kita jahil. Maka jika kita berada di sini, kejahilan tersebut bukan sesuatu yang dimaafkan di dalam agama. Jika kita hidup di dalam negeri Islam, keluarga kita Muslim, jiran tetangga kita semua Muslim, masyarakat Muslim. Belajar salat adalah satu benda yang mudah. Belajar tentang puasa adalah satu perkara yang mudah.
Mengetahui hukum hakam zakat adalah perkara yang mudah. Jika sehingga sekarang kita masih jahil, bukan sesuatu yang dimaafkan. Berbeza dengan kita berada dalam keadaan nak cari guru, susah. Nak belajar, susah. Mata memang tak boleh melihat. Telinga memang tak boleh mendengar. Tangan dan kaki memang tak boleh bergerak. Keuzuran yang besar seperti itu boleh menjadi jalan seseorang mendapatkan kemaafan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi jika semua Allah Subhanahu wa taala telah berikan kemudahan, semua telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tinggal kita saja yang menggerakkan kaki kita. Tinggal kita saja yang melangkahkan kaki kita untuk belajar, untuk mempelajari apa-apa yang tidak kita ketahui, apa-apa yang kita jahil. Maka jika sudah diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tidak disifatkan sebagai jahil ma'dzur. Kita tidak disifatkan sebagai seorang jahil yang ada keuzuran. Dah lama kita salat, dah lama kita belajar tentang salat, tapi masih banyak perkara-perkara yang kita baca di dalam salat, kita ucapkan tanpa kita fahami. Adakah keuzuran bagi kita untuk kita tidak memahami semua itu? Adakah kita mengatakan, saya bukan orang Arab, saya bukan orang Arab, maka saya tak faham, tak jadi masalah. Siapa yang suruh kita cakap harap setiap hari? Kita disuruh untuk sholat. Dan bacaan sholat tersebut sejak kecil telah pun kita hafal. Sekarang masanya untuk kita memahami sebahagian dari apa yang kita baca yang kita tidak faham. Saya yakin banyak di antara kita yang faham sebagian besar apa yang kita baca di dalam sholat kita. Sama ada kefahaman tersebut sempurna, betul, keseluruhannya ataupun pada sebahagian, sudah cantik. Dan selagi kita ada usaha untuk belajar, selagi ada usaha untuk menuntut ilmu, selagi pada diri kita ada usaha untuk memperbaiki kekurangan yang ada pada diri kita, selagi pada diri kita ada usaha untuk mempercantik, untuk memahami apa yang kita baca dalam salat, maka kita akan sentiasa ditulis sebagai orang yang menuntut ilmu. Orang yang menuntut ilmu masuk dalam kumpulan orang yang ma'dzur. Orang yang ada uzur, ada alasan yang munasabah. Saya masih belajar, saya tengah belajar. Kita baca Al-Quran, salah, tak boleh. Tapi ketika kita tengah belajar, kita tengah menuntut ilmu, kesalahan dalam membaca Al-Quran adalah perkara yang biasa, perkara yang dimaafkan. Kenapa? Allah pun tahu kita tengah belajar. Para malaikat yang menulis amalan kita pun tahu kita tengah belajar. Tapi jika satu masa kita dah merasa, saya dah pandai dah tu, saya dah tahu semua itu. Kita baca tak betul, kita baca tak ikut hukum hakam, kita solat dengan salah, maka itu adalah satu kesalahan yang tidak diuzurkan. Satu kesalahan yang tidak dimaafkan. Satu kesilapan yang boleh menyebabkan seperti yang diucapkan oleh seorang sahabat ketika dia melihat seseorang solat dengan betul, dia mengatakan, engkau telah jauh dari fitrah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadamu. Jika engkau mati dalam keadaan seperti itu, engkau mati dalam keadaan fitrah yang berbeza dengan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu karena orang tersebut dah bertahun-tahun salat, tetapi tidak ada pada diri dia keinginan untuk memperbaiki kesilapan-kesilapan yang dia lakukan di dalam salat ini. Maka kejahilan adalah satu uzur bagi orang yang baru belajar. Kejahilan adalah satu uzur bagi orang yang tengah belajar. Tapi bagi orang yang sudah merasa pandai, maka ia adalah sesuatu yang boleh menyebabkan amal ibadah dia tidak diterima. Seorang ulama yang bernama Ibnu Ruslan, dia mengatakan, fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sesiapa yang tanpa ilmu dia beramal, dengan kejahilan dia beramal,
maka amalan dia ditolak, amalan dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin memperbaiki kejahilan kita ingin agar sholat kita penuh dengan ilmu. Kita ingin sholat kita betul-betul kita fahami. Kita ingin agar sholat kita betul-betul kita rasakan. Kita ingin khusyuk dalam sholat kita. Kita ingin agar jauh dari apa yang Allah Subhanahu wa taala sifatkan. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menghampiri salat dalam keadaan mabuk sehingga kamu memahami, sehingga kamu mengetahui apa yang kamu ucapkan. Kita bukan mabuk dengan arak, bukan mabuk dengan minuman keras, kita mabuk dengan kejahilan yang ada pada diri kita. Bagaimana kita menghilangkan? Bagaimana kita menjauhkan diri dari kejahilan? Hanya ada satu cara. Yang dari satu cara ini kita akan perincikan menjadi 5 poin. Yang pertama, jangan pernah berhenti untuk belajar. Teruslah belajar. Jadikan kehidupan kita sebagai laluan untuk kita menuntut ilmu. Jangan pernah merasa, saya dah pandai. Dalam agama tak ada istilah itu. Jika tuan-tuan dan puan-puan tahu, para sahabat belajar sholat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga hari terakhir kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana mereka belajar sholat dari hari terakhir kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Banyak pengajaran yang mereka ambil. Di antaranya keadaan sakit seperti apapun Rasulullah akan tetap sholat. Itu pengajaran yang besar dari sholat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang dipelajari oleh para sahabat sepanjang kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga di antara yang dipelajari oleh para sahabat ketika menjelang kematian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah kita semua tahu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia pada hari Isnin 12 Rabiul Awal. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia pada hari Isnin 12 Rabiul Awal. Hari Ahad subuh. Hari Ahad subuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam masih mengimamkan sahabat untuk sholat. Bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengimamkan sahabat menjadi imam kepada para sahabat untuk sholat? Rasulullah dah tak kuat berdiri. 2 orang sahabat membawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mendudukkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di tempat imam. Abu Bakar As-Siddiq berdiri di sebelah kanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bacaan dan suara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sudah tak kuat. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam salat dalam keadaan duduk. Abu Bakar berdiri di kanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan semua para sahabat yang lain berdiri di belakang. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tak kuat untuk mengangkat suara, maka Abu Bakar menguatkan suara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Perlahan Rasulullah mengucapkan takbir. Abu Bakar kuatkan takbir Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Perlahan pergerakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk ruku. Abu Bakar ruku dengan betul sehingga para sahabat tahu bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tengah ruku. Rasulullah bangkit dari ruku mengucapkan Sami Allahu liman hamidah, dikuatkan oleh Abu Bakar. Bacaan yang menunjukkan bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bangkit dari ruku. Rasulullah sujud sehingga salam. Semua perbuatannya dizahirkan, dinampakkan, dikuatkan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Apa pengajaran sholat yang diambil oleh umat Islam, oleh para sahabat dari sholat terakhir Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi imam kepada para sahabat dalam keadaan sakit? Apa pengajarannya? Ribuan pengajaran boleh diambil. Yang paling besar adalah orang yang sakit boleh menjadi imam. Orang yang tak boleh berdiri boleh menjadi imam. Orang yang tak kuat bacaannya boleh menjadi imam. Dan jika dia tak mampu berdiri, dia sholat dalam keadaan duduk. Para sahabat yang lain mampu untuk berdiri, maka mereka sholat dalam keadaan berdiri. Dan keadaan ini telah pun memansuhkan
Apa yang dulu pernah dilakukan dan diucapkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu ketika dahulu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah mengatakan kepada para sahabat, jika imam sholat berdiri, maka kamu semua berdiri. Jika imam sholat duduk, maka kamu semua duduk. Tapi di akhir kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita semua tahu bahwa apa yang dahulu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam perintahkan telah pun dimansuhkan dengan perbuatan yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan perbuatan yang dilakukan oleh para sahabat. Ini menunjukkan kepada kita sehingga akhir kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para sahabat dan umat Islam tetap mempelajari hukum hakam sholat. Bukan saja pada masa awal masuk Islam, sholatlah seperti ini. Tidak. Sampai detik-detik terakhir kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Belajar dan terus belajar. Jangan pernah berhenti belajar. Tak apa, kadang perkaranya kita dah ketahui. Kadang kita tak belajar, tapi untuk kita mengingat dan menyempurnakan apa yang telah kita lakukan, jangan berhenti belajar. Bukan sahaja hukum hakam sholat, puasa pun penting. Zakat pun penting, haji pun penting meskipun kita telah menunaikan haji. Bukan bermaksud kita ingin menggurui orang, ingin menyalahkan apa yang dilakukan oleh orang. Semua ilmu tujuannya adalah untuk diri kita sendiri. Belajar dan belajar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Innama yatazakkaru ulul albab." Katakanlah, wahai Muhammad, adakah sama orang yang memiliki ilmu dengan orang yang tidak memiliki ilmu? Katakanlah, adakah sama? Tentu kita tahu jawabannya. Tidak sama orang yang memiliki ilmu dan orang yang tidak memiliki ilmu. Innama yatazakkaru ulul albab. Yang boleh mengambil pengajaran dari segalanya adalah orang yang memiliki akal fikiran. Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi, seperti yang ada dalam nota kita, Rasulullah SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muawiyah bin Abi Sufyan, ketika Rasulullah SAW tengah berkhutbah di atas mimbar, dia berkata, dan aku mendengar apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Kata Muawiyah, Rasulullah SAW menyampaikan, ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, innamal ilmu bitta'allum. Ilmu hanya boleh kita dapatkan dengan belajar. Ilmu hanya boleh kita dapatkan dengan menuntut ilmu. Wal fiqhu bittafaqquh. Dan kefahaman dalam agama hanya boleh kita dapatkan dengan menuntut ilmu agama. Wa may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Dan orang-orang yang Allah kehendaki kebaikan pada diri mereka, Allah Subhanahu wa taala akan berikan pada dirinya kefahaman dalam agama. Kita belajar dan ada sedikit kefahaman, itu tanda Allah menginginkan kebaikan dari kita. Allah menginginkan kebaikan pada diri kita. Jika kita belajar dan kita dapat sedikit kefahaman dalam agama, meskipun sedikit, itu tanda Allah Subhanahu wa taala menginginkan kebaikan bagi kita. Wa inna ma yakhshallaha min ibadihil ulama. Orang yang betul-betul takut kepada Allah adalah orang-orang yang memiliki ilmu. Sebab hanya dengan ilmu kita boleh menjauhi perkara yang haram. Hanya dengan ilmu kita melakukan perkara dengan betul. Hanya dengan ilmu kita boleh sholat dengan baik. Hanya dengan ilmu kita tahu macam mana berwudu. Hanya dengan ilmu semua itu boleh kita lakukan. Bahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, al-ulama warathatul anbiya. Para ulama adalah pewaris Nabi. Kita mungkin berpikir, para ulama ini guru-guru, orang-orang yang mengajar agama itu saja. Al-ulama, orang yang memiliki ilmu. Artinya, sesiapa yang mengambil bahagian dari ilmu yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dia telah mendapatkan bahagian dari warisan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita mendapatkan hadiah dari seseorang, seronok sangat. Orang kasih kita pen, orang kasih kita cawan, orang kasih kita buku, rasa kita seronok. Sekarang kita diberikan kesempatan
untuk mendapatkan bahagian dari warisan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ilmu yang ditinggalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Poin yang pertama, belajar dan belajar. Jangan berhenti untuk belajar, jangan rasa saya dah tua, dah penat. Tak perlu pun berlari-lari untuk belajar. Kadang kita hanya mendengar, kadang kita hanya membaca, kadang kita hanya melihat, kadang selepas belajar kita lupa, tapi Allah tahu kita belajar. Tapi para malaikat tahu kita menuntut ilmu. Kadang selepas kelas, banyak yang kita tak faham. Kita tetap ditulis sebagai orang yang menuntut ilmu, belajar dan belajar. Ini poin yang pertama. Yang kedua, tentunya untuk melengkapi poin pertama yang kita tulis ini, belajar dan belajar umum berkaitan dengan segala perkara. Kemudian yang kedua, solatlah dengan ilmu. Solatlah dengan ilmu. Ada sahabat datang ke masjid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kisah sahabat ini tentunya sering kita dengar, kadang kita dengar ringkas kisah ini, kadang kita dengar panjang kisah ini. Ada seorang sahabat masuk ke dalam masjid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabat yang duduk jauh dari Madinah, duduk di luar Madinah, datang masuk ke dalam masjid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kemudian dia sholat. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam perhatikan sahabat tersebut sholat dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melihat ada sesuatu yang tak betul. Selepas orang itu sholat, dia datang jumpa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mengucapkan salam kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab salam dari sahabat itu dan mengatakan, wahai fulan, sholatlah kembali. Tadi awak tak sholat, awak tak betul sholat. Maka sahabat tadi diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk sholat kembali, maka dia takbiratul ihram dan mulakan sholat kembali. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tengok, Rasulullah perhatikan, sehingga sahabat tadi salam, dia datang kembali jumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mengucapkan salam, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jawab salam dia, dan Rasulullah katakan kembali, "Sholli, fa innaka lam tusalli." Salatlah balik. Tadi itu tak betul salatnya. Mendengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam suruh dia untuk salat, dia buat lagi. Seperti yang dia telah lakukan. Maka kemudian selepas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tahu bahwa dia telah melakukan banyak kesalahan dalam sholatnya dan orang itu pun sedar. Sebab dia melakukan apa yang terbaik dalam sholatnya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tetap katakan kepada dia, sholatlah kembali, engkau belum lagi sholat. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selepas menjawab salam, selepas sahabat tadi sholat yang ketiga, dan kembali jumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan menjawab salam, dari Rasulullah menjawab salam, sahabat tadi kemudian mengatakan, "Wallazi nafsi biyadi, demi Allah yang telah mengutusmu dengan kebenaran, aku tidak boleh sholat lebih cantik dari itu. Itu sholat terbaik yang boleh saya lakukan." Sahabat tadi mengatakan, "Ya Rasulullah, ajarkan saya. Ya Rasulullah, ajarkan saya." Dia sudah boleh sholat, tapi ada perkara-perkara yang salah dalam sholatnya. Dan dia datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ya Rasulullah, alimni, ya Rasulullah, ajarkan aku." Di sini menuntut kepada kita untuk mesti ada seseorang yang memperhatikan sholat kita, yang tahu bagaimana kita sholat. Adakah sholat kita betul? Adakah rukuk kita betul? Adakah sujud kita betul? Adakah bacaan kita betul? Insya Allah di dalam kelas ini nanti kita akan ada semakan bacaan sholat. Dan bagi sesiapa yang ada keraguan dalam pergerakan sholat yang dia lakukan, pun kita akan ada semakan itu. Nanti ketika kita dah masuk kepada bahagian pergerakan-pergerakan sholat dan bacaan-bacaan sholat, kita akan ada semakan untuk bacaan. Hanya untuk sesiapa yang rasa ada keraguan dalam bacaannya tersebut, betul kita, nanti boleh kita hubungi admin untuk kita semak bagaimana cara untuk semak bacaan tersebut, tapi bukan sekarang. Kita belum lagi masuk ke dalam pergerakan-pergerakan dan bacaan-bacaan sholat. Tapi memang perlu
Dalam ibadah, anak kita tengok, dia sholat betul kita. Guru akan tengok kepada muridnya, sholat betul ataupun tidak. Rasulullah SAW akan tengok kepada sahabatnya, sholat betul ataupun tidak. Bukan saja sahabat diperintahkan, sallu kama ra'aitumuni usalli, sholatlah sebagaimana engkau nampak aku sholat. Bukan saja Rasulullah perintahkan dan lepas tanggung jawab. Rasulullah akan tengok dan tegur mana yang melakukan kesilapan dan kesalahan dalam sholatnya. Sholat dengan ilmu. Semua yang kita lakukan dalam sholat, lakukan dengan ilmu. Segala yang kita ucapkan, kita baca dalam sholat, baca dan ucapkan dengan ilmu. Bukan saja sebab sejak kecil saya dah hafal, sejak kecil saya dah hafal. Hafal berbeza dengan ilmu. Hafal berbeza dengan ilmu. Kita tahu ada burung yang hafal, kul huwallahu ahad, hafal baca ini, hafal baca itu. Adakah burung itu faham apa yang dia baca? Tidak. Kita tahu ada kanak-kanak yang hafal, tapi adakah dia faham apa yang dia baca? Sekarang bukan saja hafal, ilmu. Salatlah dengan ilmu pada perbuatan dan ucapan yang kita baca di dalam salat. Ini poin yang kedua. Kita masuk kepada perkara yang ketiga, atau seperti biasa, salatlah dengan ilmu, tadi pada lakukan pergerakan salat dengan ilmu. Rukuknya betul kita, sujudnya betul kita, berdirinya betul kita, duduk iftirasnya, duduk tawaruknya betul kita, lakukan semua pergerakan salat dengan ilmu. Ini kedua, baca, zikir, doa, dan ayat Al-Quran dengan ilmu. Tapi banyak sangat bacaan dalam solat. Itu yang nanti kita akan pelajari. Kadang kita memang baca terlalu banyak, sehingga kita perlu kurangkan. Kenapa perlu dikurangkan? Ini tujuannya. Banyak dengan ilmu justru kita mendapatkan lebih kemudahan dan kefahaman. Tak mesti sesuatu yang lebih banyak itu lebih baik. Terkadang kita melakukan sesuatu yang sedikit, nilai dia adalah lebih banyak. Kadang kita melakukan sesuatu yang tepat, itu lebih utama dibandingkan kita melakukan sesuatu yang banyak, tapi tidak tepat. Tidak sesuai dengan apa yang ditunjukkan, diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadang banyak amalan hanya membawa kepada kepenatan. Kadang sedikit amalan membawa kepada keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan Rasulullah sampai pernah mengatakan, boleh jadi satu perkataan yang kita ucapkan membawa kepada keridhaan Allah. Boleh jadi satu perkataan yang kita ucapkan membawa kepada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Salatlah dengan ilmu pada pergerakan dan apa yang kita baca. Poin yang ketiga juga berkaitan dengan ilmu. Ketahui apa yang mesti kita lakukan sebelum sholat. Banyak ibadah-ibadah, banyak syarat-syarat yang mesti kita lakukan sebelum sholat. Ini kalau dalam kelas hukum hakam ya dibahas dalam syarat-syarat sah sholat. Syarat-syarat sah sholat. Perkara yang, apa yang dimaksud dengan syarat-syarat sah sholat? Perkara-perkara yang mesti kita sempurnakan sebelum masuk ke dalam sholat. Dan perkara tersebut mesti berkekalan sehingga kita salam. Kita boleh tulis poin itu. Saya akan padam ini. Ketahui apa yang mesti dilakukan sebelum sholat. Ini yang kita namakan sebagai syarat sah sholat.
Syarat sah salat. Apa yang dimaksud dengan syarat sah salat? Perkara yang mesti kita sempurnakan sebelum salat. Dan mesti kita kekalkan sehingga salam. Ini yang dinamakan syarat sah salat. Jika tak betul, salat tidak sah. Jika salat tidak sah, dikira belum salat. Belum lagi dikira salat. Tak salat lagi. Syarat sah mesti disempurnakan sebelum mula salat. Sebelum takbiratul ihram, sebelum kita berdiri untuk salat, sempurnakan dulu benda-benda ini. Dan ianya terus berkekalan sehingga kita salam. Apa yang menjadi syarat-syarat sah salat? Hadis-hadis dan ayat-ayat Al-Quran yang berkaitan dengan syarat-syarat sah salat, sebahagiannya telah kita sebutkan di muka surat 19 dalam nota yang ada pada kita. Kita akan sebutkan apa yang menjadi syarat sah salat. Yang pertama adalah waktu. Perkara yang penting. Jika kita sholat sebelum waktunya, maka kita tidak lagi dikira sebagai orang yang sholat. Kita bangun pagi hari, kemudian kita terus ambil wudhu dan menunaikan sholat subuh. Sebab kita rasa dah subuh. Selepas sholat kita duduk berzikir. Masa kita tengah berzikir, terdengar azan subuh. Kita dinilai sebagai orang yang belum sholat subuh. Lalu tadi apa? Itu tadi sholat yang dilakukan tanpa kita sempurnakan syarat sahnya. Tak tahu waktu, sholat mesti dilakukan dengan pasti waktu dia. Azan, ataupun kita tengok jam dan kita tahu jam kita betul, dan kita tahu di negeri kita, di tempat kita, di kawasan kita, waktu sholat masuk pada pukul berapa, kita boleh gunakan itu untuk memudahkan kita mengetahui waktu sholat. Tapi yang paling mudah bagi kita yang hidup di negeri Islam, buka tingkap, terdengar azan dari luar, dah masuk waktu. Waktu yang pertama, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Sungguhnya salat adalah satu kewajiban yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, Allah Subhanahu wa taala wajibkan ke atas orang-orang yang beriman. Kewajiban yang telah ditentukan waktunya. Orang yang sholat sebelum waktu tidak sah. Orang yang sholat selepas waktu pun tidak boleh. Tak apalah, nanti matahari dah naik, saya baru nak sholat subuh. Jika dah habis waktu sholat, tidak sah sholat tersebut. Kecuali kita ada uzur, kita tak sengaja bangun lambat, maka kita sholat pada waktu itu. Jika masuk waktu zuhur, kita sholat zuhur. Jika dah habis waktu zuhur, itu bukan waktu untuk menunaikan sholat zuhur. Mungkin ada soalan, ada siapa yang ingin menyampaikan sesuatu? Oke, tidak. Kita sambung lagi. Ini perkara yang pertama, waktu sholat. Perhatikan waktu sholat. Yang kedua, bersuci. At-taharah. Atau jika kita tulis dalam bahasa Arab, at-taharah. Bersuci. Suci pada apa? Ada dua bentuk bersuci. Suci dari najis dan suci dari hadas. Suci dari najis, ini kedua, suci dari hadas.
Suci dari najis pada tubuh badan kita, pada pakaian kita, pada tempat yang kita gunakan untuk salat. Semua bersih dari najis. Tubuh badan kita bersih dari najis, pakaian yang kita pakai bersih dari najis, tempat yang kita gunakan untuk salat bersih dari najis. Maksud pakaian kita faham, pakaian yang kita pakai dalam salat. Maksud dari tubuh badan kita pun tahu, tubuh badan kita. Maksud dari tempat salat adalah tempat yang tersentuh oleh pakaian dan tubuh badan kita masa salat. Itu semua mesti bersih. Meskipun di sajadah kita ada najis, jika bahagian sajadah tersebut tidak tersentuh oleh tubuh badan kita, oleh pakaian kita masa salat, maka salat kita sah. Sebab sempurna suci tubuh badan kita, pakaian kita, dan tempat yang digunakan untuk salat. Untuk sujud misalnya, kita ambil sebuah gambaran. Ketika kita sujud, ini sejadah. Ini sajadah. Ini sajadah. Maaf, di sini ada najis pada bagian ujung sajadah. Tapi bagian ini tidak tersentuh pun oleh kita masa kita tengah sholat. Kita sujud, kepala kita di sini, tangan kita di sini, kemudian kaki kita di sini, dia memang tak tersentuh. Maka sholat kita tetap disifatkan sebagai sholat yang sah. Sebab apa yang menjadi syarat sah sholat telah pun terpenuhi. Bukan berarti jika sholat tersebut ada najisnya, tak apalah, saya biarkan najis tersebut. Tentunya jika semua bersih, rumah pun bersih, malaikat pun selesa berada di dekat dengan kita, rumah wangi, rumah harum diri kita pun ketika sholat, para malaikat selesa berada dekat dengan kita. Rasulullah SAW pernah mengatakan, ketika para sahabat ada yang datang ke masjid dalam keadaan bau tak sedap, Rasulullah mengatakan, para malaikat terganggu sebagaimana kita manusia terganggu dengan bau-bauan itu. Maka rumah kita jika bau busuk, tempat sholat kita jika bau tak sedap, ada najis, kita biarkan, memang malaikat tak selesa di situ. Meskipun sholat tadi tetap disifatkan sebagai sholat yang sah. Kadang kita sholat, anak kita yang masih kecil, dia pakai pampers, dalamnya ada najis, dia peluk kita. Boleh kita sholat seperti itu, tak jadi masalah. Sebab najisnya tidak bersentuh dengan tubuh badan kita. Najisnya tidak bersentuh dengan pakaian yang kita gunakan. Najisnya tidak bersentuh kepada tempat kita sholat. Najisnya ada di mana? Ada di orang lain, ada pada bahagian tubuh badan anak tersebut. Tapi jika basah semua sampai keluar, terkena kain kita, terkena tangan kita, terkena kaki kita, terkena tempat sujud kita misalnya, tempat kita meletakkan tangan kita dalam sholat, maka sholat tersebut telah kehilangan apa yang menjadi syarat sahnya. Jika sholat dalam keadaan seperti itu, maka sholatnya disifatkan sebagai sholat yang tidak sah. Maklumat ini boleh kita baca terperinci dalam kitab Al-Majmu' yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi. Semua perkara tersebut kita sampaikan dari rujukan utama itu. Suci dari najis, suci dari hadas. Yang berada dalam keadaan junub, wajib ghusl, wajib mandi. Yang telah suci dari haid pun mandi. Yang tak lagi berwudu, berwudu. Ini mudah. Suci dari najis dan suci dari hadas. Ini syarat sah yang kedua, salat adalah bersuci, yang kita telah pun perincikan di sini. Syarat yang ketiga, oke. Sebelum saya padam bagian itu, sebelum kita tulis yang ketiga, Rasulullah SAW di antara ayat-ayat Al-Quran pertama yang diturunkan kepada Rasulullah SAW adalah ayat-ayat pertama dari surah Al-Muddathir. Ya ayyuhal muddathir, wahai orang yang berselimut. Qum fa'anzir, bangkitlah berdiri, berikanlah peringatan. Wa rabbaka fakabbir, dan Tuhanmu agungkanlah dia. Wa thiyabaka fatahhir, pakaianmu sucikan. Sebab Rasulullah SAW sejak awal dah diperintahkan untuk salat.
dan dalam salat pakaian mesti disucikan. Ini poin yang kedua. Poin yang ketiga berkaitan dengan salat adalah sempurna menutup aurat. Sempurna menutup aurat. Alhamdulillah, kita tidak berada sebagaimana keadaan dulu pada masa Rasulullah SAW. Kebanyakan sahabat dulu pada masa Rasulullah SAW susah nak cari kain. Banyak yang miskin, banyak yang susah untuk mencari kain untuk menutup tubuh badan mereka sholat. Sehingga ada sahabat yang berkongsi kain untuk sholat dengan istrinya. Sahabat tersebut akan sholat bersama dengan Rasulullah SAW. Lepas selesai sholat, dia akan balik ke rumah untuk memperkenankan istrinya sholat menggunakan kain yang dia pakai untuk pergi sholat bersama dengan Rasulullah SAW. Ada tak keuzuran bagi kita sekarang? Tak ada lagi alasan. Susahlah, hujan terus setiap hari. Susah nak cari. Itu bukan keuzuran. Kita pakai kain yang basah pun sholat, sah sholat kita. Kain tersebut sempurna menutup aurat. Dah tak perlu isu lagi, tak perlu diperincikan lagi. Kita semua sudah memahami perkara ini. Poin yang keempat, yang menjadi syarat sah sholat, adalah menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Berarti sejak mula salat kita dah mesti tahu ke mana arah kiblat. Masa salat sehingga salam, semua benda ini mesti sempurna. Jika tidak sempurna, maka salat kita boleh rusak. Jika sekali saja dalam salat kita dengan sengaja menjauh dari arah kiblat, maka salat kita rusak, salat kita tidak sah. Jika kita tidak tahu arah kiblat, sekarang dah tak ada keuzuran lagi. Banyak yang boleh kita gunakan untuk membantu kita mengetahui arah kiblat. Tapi sebenarnya jika kita tengah membahas tentang hukum hakam kiblat, ini mudah. Jika kita tengah berada di dalam Masjidil Haram, jika kita tengah berada di dalam Masjidil Haram, wajib tubuh badan kita, dada kita, menghadap ke arah Ka'bah. Ke arah Ka'bah. Jika tubuh badan kita tengah solat di dalam Masjidil Haram, tidak menghadap ke arah Ka'bah, meskipun di dalam Masjidil Haram, meskipun dekat dengan Ka'bah, tidak menghadap ke arah Ka'bah, maka solat kita disifatkan sebagai solat yang tidak sah. Contoh, ini Ka'bah, ada di hadapan saya. Tapi saya solat seperti ini, saya menghadap ke sana, di sinilah Ka'bah. Dekat sangat dengan Ka'bah. Solat saya disifatkan sebagai solat yang tidak sah. Sebab tidak menghadapkan tubuh badan saya kepada Ka'bah. Tubuh badan yang paling utama dihadapkan adalah dada kita. Sebab terkadang kepala kita terpaksa tengok kanan, dan dalam salam pun kita ucapkan Assalamualaikum ke kanan dan ke kiri, yang wajib menghadapkan ke arah kiblat dalam solat kita adalah dada kita. Jika dalam Masjidil Haram, dada kita solat menghadap ke arah Ka'bah. Jika kita di luar Masjidil Haram, maka kita solat menghadap ke arah Masjidil Haram. Meskipun boleh jadi tidak tepat menghadap ke arah Ka'bah. Tapi dari jauh kita nampak itu Masjidil Haram. Hotel kita jauh dari Masjidil Haram dan kita nak solat sunat di situ, maka kita solat menghadapkan ke arah Masjidil Haram. Jika tahu arah Ka'bah, itu yang paling sempurna. Sekarang jika jauh dari Masjidil Haram, maka kita solat menghadap ke negeri Mekah. Kita solat menghadap ke negeri Mekah. Maka terkadang jika kita buat garis lurus dari kita ke sana, tidak akan tepat menghadap ke arah Ka'bah. Tidak akan tepat juga menghadap ke arah Masjidil Haram. Tapi kita yakin di sanalah arah Mekah, di sanalah arah tempat negeri yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, negeri yang suci, itulah yang menjadi kiblat kita jika jauh dari Mekah.
Bagaimana sikap kita ketika kita berada di satu tempat, kemudian kita sudah melakukan usaha dan ternyata tersilap dalam sholat kita. Jika kita tengah sholat, ada yang menegur bahwa kita sholat salah arah kiblat, maka terus kita ikut apa yang ditegur itu. Dia katakan arah kiblat ke arah kanan, maka segera kita bergerak ke arah kanan. Sholat kita tak rusak. Justru jika kita diam, sholat kita batal. Kita mesti ikut kepada apa yang disampaikan oleh kawan kita menghadap ke arah kiblat yang betul. Jika lepas salam, baru orang menyampaikan kepada kita, Cik, sholat tadi silap arah kiblatnya. Sholat tersebut, jika memang kita telah melakukan usaha untuk mengetahui arah kiblat, kita tak main-main. Kita memang telah melakukan usaha, kita nampak di tempat itu ada tanda tanah. Bagi kita itu adalah satu tanda arah kiblat. Kemana-mana tempat, kemana-mana hotel kita pergi, ada tanda itu menunjukkan itu arah kiblat. Kita dah ikut itu. Berarti kita sholat dengan penuh keyakinan bahwa itu arah kiblat. Lepas sholat baru nampak ada tulisan exit, keluar, bukan arah kiblat. Berarti sholat yang kita lakukan tadi, kita dah melakukan usaha. Apa yang telah kita tunaikan dalam sholat, mengikut kepada keadaan yang telah kita lakukan usaha, sholat tersebut tak perlu diulang lagi. Ia adalah satu sholat yang sah. Lalu bagaimana dengan sholat-sholat selepasnya? Selepasnya kita ikut kepada ilmu yang baru. Ini yang dulu terjadi pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita tahu Jibril datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat asar, seingat saya, sholat asar di satu masjid. Rasulullah tengah memimpin sholat asar di satu masjid. Ketika sampai kepada rakaat yang kedua, Jibril datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan memberitahu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa Allah telah menukar arah kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Dan kita tahu di Madinah, Masjidil Aqsa berada di arah utara, Masjidil Haram berada di belakang, di arah selatan. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpindah dari utara berpindah ke selatan. Para sahabat pun ikut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpindah. Jamaah perempuan berpindah ke tempat jamaah lelaki berpindah ke belakang yang asalnya adalah tempat jamaah perempuan. Salat tersebut tidak batal. Sebab apa? Sebab yang pertama dilakukan dengan ilmu dan perpindahan tersebut pun dilakukan dengan ilmu. Lepas salat tersebut, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada para sahabat untuk memindahkan arah kiblat mereka ke tempat yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu Masjidil Haram. Tapi apa yang terjadi? Berita pada masa itu tidak mudah untuk sampai, memerlukan masa. Memerlukan masa untuk sampai ke tempat-tempat yang lain, ke kampung-kampung yang lain. Ada yang sholat maghrib pada masa itu masih menghadap ke Masjidil Aqsa. Padahal ayat Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah yang memindahkan arah kiblat dan diturunkan sebelum maghrib. Tapi masih ada sahabat yang sholat maghrib menghadap ke arah Masjidil Aqsa. Sebab tak tahu. Jahil yang dimaafkan. Sebab tak lagi sampai berita, tak lagi sampai ilmu. Sholat Isya pun demikian. Ramai yang masih sholat Isya menghadap ke Masjidil Aqsa. Sehinggalah masuk waktu subuh. Selepas seorang sahabat, Abdullah bin Umar, sholat subuh bersama dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dia mungkin teringat, orang kampung itu tak lagi dengar, maka dia pergi selepas sholat subuh. Sampai di sana mereka tengah sholat subuh. Terus Abdullah bin Umar cakap di dalam masjid, aku bersaksi tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Aku bersumpah demi Allah bahwa
Allah telah menurunkan kepada Rasulullah SAW satu ayat Al-Quran yang memerintahkan kita untuk solat menghadap ke arah Masjidil Haram. Mendengar itu, imam pun berpatah balik, pindah ke belakang, makmum pun ikut imam, dan mereka sambung solat subuh tersebut untuk mengikut kepada kiblat. Bagaimana dengan solat maghrib dan solat isya? Mereka lakukan mengikut kepada ilmu yang telah sampai sebelum ini kepada mereka. Mereka tak ganti solat tersebut sebab solatnya sudah disifatkan sebagai solat yang sah. Wajib menghadap ke arah kiblat. Ketika kita memperincikan ini, ada pengecualian. Ada pengecualian. Ada tiga keadaan. Tiga keadaan orang yang boleh sholat tidak menghadap ke arah kiblat. Boleh kita tulis ini, yang dah tulis dalam, saya pernah menyampaikan maklumat ini dalam kelas yang lain, jika dah dengar, dah faham, tak perlu tulis. Jika maklumat ini baru, tulis. Ingat, tiga keadaan yang mereka tidak perlu, ataupun mereka tidak menghadap ke arah kiblat dalam sholat. Pengecualian. Pengecualian. Yang pertama, tak tahu arah kiblat selepas melakukan usaha. Arah kiblat selepas melakukan usaha. Sebenarnya poin yang pertama ini dalam keadaan normal kita tak akan jumpa. Melainkan tiba-tiba kita tengah memancing di tengah laut, kemudian kompas semua rusak, alat komunikasi rusak, langit pun gelap, tak ada jalan yang kita boleh mengetahui mana barat, mana utara, mana selatan, mana timur, tak ada jalan untuk kita mengetahuinya, maka tak tahu arah kiblat, salatlah ke arah mana sahaja. Fa aynama tuwallu fathamma wajhullah. Allah turunkan berkaitan dengan perkara ini, kemana sahaja engkau menghadap, Allah Subhanahu wa taala Maha luas. Tak tahu arah kiblat selepas kita melakukan usaha. Yang kedua, tidak boleh menghadap ke arah kiblat. Tidak mampu. Tidak mampu menghadap kiblat. Kita diikat, perompak datang. Ini pun kita harapkan semoga tidak terjadi dalam kehidupan kita. Perompak datang, ikat kita. Macam mana kita nak solat? Wajibkah menghadap ke arah kiblat? Wajib menghadap ke arah kiblat, tapi kita tak mampu, maka solatlah sesuai dengan kemampuan. Kita tengah sakit, pikiran kita sedar, mulut tak boleh bertutur, tangan tak boleh bergerak, kaki tak boleh bergerak, hati kita sedar, pikiran kita sedar, kita tahu dah masuk waktu solat, nampak jam tu. Solat tetap wajib. Macam mana saya tak boleh bersuci? Orang pun tak tahu bahawa saya sedar. Solatlah dalam keadaan seperti itu. Fattaqullaha mastata'tum. Lakukanlah ketakwaan kepada Allah sesuai dengan kemampuan. Allah tidak akan tuntut lebih dari apa yang kita mampu. Kita tak mampu bersuci, lakukanlah solat tanpa bersuci. Kita tak mampu bergerak ke arah kiblat, solatlah dalam keadaan seperti itu tanpa perlu menghadap ke arah kiblat. Solat yang dilakukan sesuai dengan kemampuan, kerana keadaan tertentu, solat tersebut disifatkan sebagai solat yang sah. Dalam mazhab Syafi'i, ini adalah satu pandangan yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Muzani rahimahullah, seperti yang disampaikan oleh Al-Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu', maka solat tersebut sudah pun disifatkan sebagai solat yang sah. Nanti masa sihat, solat yang cantik, tapi masa sakit dalam keadaan seperti itu yang dia mampu, itu yang dia buat, itu yang paling cantik. Itu yang dikira sebagai solat yang sempurna, meskipun tidak mampu menghadap ke arah kiblat. Kita tengah di dalam kapal terbang,
tak boleh berdiri, sebab keadaan cuaca di luar tengah buruk, kita sholat. Sholatlah dalam keadaan duduk, menghadap ke arah mana kapal terbang tersebut berjalan. Dan keadaan yang ketiga adalah orang yang melakukan sholat sunat di atas kendaraan dalam perjalanan bermusafir. Pengecualian ketiga, orang yang melakukan, saya sambung di sini agar boleh nampak tulisannya, orang yang melakukan sholat sunat, bukan sholat fardu, di atas kendaraan. Dalam perjalanan bermusafir. Rasulullah sering bermusafir. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk sholat fardu dia akan berhenti dan perintahkan para sahabat berhenti, turun dari kendaraan, mereka akan sholat dengan sempurna. Selepas sholat, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan naik ke atas kendaraan. Rasulullah perintahkan para sahabat untuk naik kendaraan. Jika Rasulullah ingin buat sholat sunat, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan sholat sunat di atas kendaraan. Sholat sunat di atas kendaraan boleh dilakukan dalam keadaan tidak menghadap ke arah kiblat. Tapi sholat sunat di atas kendaraan ini tak boleh dilakukan kecuali ketika kita tengah bermusafir. Masa kita nak pergi kedai, jangan sholat sunat di kendaraan menghadap ke arah, ikut arah kereta kita. Kita nak pergi ke pasar raya, kita nak beli belah, sholat duha di dalam kendaraan, tidak. Kenapa? Tak pernah dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Memang ada yang menceritakan bahwa ada seseorang melihat Anas bin Malik sholat di Madinah. Anas bin Malik sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Anas bin Malik berasal dari Madinah. Ada orang pernah melihat Anas bin Malik radhiyallahu an sholat di atas kendaraan ketika dia berada di Madinah. Tapi ini terjadi jauh selepas masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan Anas bin Malik pun telah hijrah ke Basrah. Dia bukan lagi penduduk Madinah. Maka masa tengah berjalan di Madinah, dia adalah seorang musafir. Dia seorang musafir. Maka ini 3 pengecualian yang orang sholat tidak menghadap ke arah kiblat. Tak tahu arah kiblat. Kemudian yang kedua, tidak mampu menggerakkan tubuh badan kita, sama ada kerana keadaan diri kita, adapun keadaan persekitaran kita yang membuat kita tak mampu menghadap ke arah kiblat. Yang ketiga, orang yang melakukan sholat nafilah, sholat sunat di atas kendaraan ketika dia tengah melakukan perjalanan bermusafir. Nak balik kampung, dia dah terbiasa untuk sholat duha, sholatlah duha di atas kendaraan menghadap ke utara sebab tengah pergi ke utara. Sholatlah di atas kendaraan sebab nak balik kampung ke arah timur, sholatlah ke arah timur. Jika sholatnya, jika negerinya ada di barat, memang menghadap ke arah kiblat, maka sholatlah di atas kendaraan. Dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring, tengok kendaraan yang kita gunakan, semua boleh untuk sholat sunat. Untuk sholat fardu, kita turun di mana RNR untuk kita melaksanakan sholat fardu dengan betul sempurna seperti yang biasa kita lakukan. Tak boleh sholat fardu di atas kendaraan kecuali memang sudah tidak ada kemungkinan untuk kita berhenti. Naik kapal terbang tak boleh kita cakap kepada pilotnya, saya nak turun sekejap nak sholat fardu, tak bisa. Di atas perahu pun tak boleh, sekejap pergi ke darat saya nak sholat, tak boleh. Jika di atas perahunya ada tempat luas untuk kita boleh sholat berdiri dengan sempurna, wajib sholat berdiri dengan sempurna, wajib menghadap ke arah kiblat jika kita tahu dan memang mudah untuk mengetahui arah kiblat. Tapi jika ombak menggoncangkan perahu tersebut, kita tidak boleh melainkan duduk. Nah ini poin yang kedua, memang tak mampu untuk sholat menghadap ke arah
kiblat. Wallahu taala a'la wa alam. Ini jika kita faham ini, sholat pada waktunya, suci dengan sempurna, sempurna menutup aurat, menghadap kiblat, kita telah menyempurnakan syarat sah sholat. Oke. Wallahu taala a'la wa alam. Mungkin jika ada siapa yang ingin menyampaikan soalan berkaitan dengan beberapa poin yang telah kita sampaikan setakat ini, boleh ditanyakan. Jika ingin menunggu di akhir kelas pun boleh, tapi jika soalannya memang tengah berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas, maka cantik terus ditanyakan tanpa perlu menunggu di akhir kelas. Kita akan masuk kepada poin yang keempat dan poin yang kelima untuk kita menyempurnakan bagaimana kita menjauhkan kejahilan di dalam sholat kita. Poin yang keempat, percantik sholatmu dengan sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Percantik sholatmu dengan sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antara perkara yang baik yang guru-guru kita, yang atuk-atuk kita, ibu bapak kita ajarkan kepada kita adalah dalam sholat kita diajarkan sekali untuk mengamalkan sunnah-sunnah dalam sholat. Meskipun kita tahu ada kekurangan, tapi ini adalah satu benda yang cantik, benda yang baik. Masa kita belajar sholat sejak kecil, kita sudah diajarkan apa benda-benda yang meskipun dia tak wajib, tetap diajarkan kepada kita. Kita tahu misalnya membaca doa iftitah bukan rukun dalam sholat, bukan benda yang wajib, tapi tetap mak bapak kita ajar, tetap guru kita ajar kepada kita untuk membaca doa iftitah. Kita tahu misalnya membaca surah selepas surah Al-Fatihah pada rokaat yang pertama dan rokaat yang kedua bukan rukun dalam sholat, bukan benda yang wajib, tapi tetap diajarkan kepada kita untuk baca itu. Kita tahu zikir dalam ruku tak wajib, tapi kita diajarkan. Maknanya kita telah pun sejak kecil dibiasakan, diajarkan, dididik untuk mempercantik sholat kita dengan sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi mungkin di sebagian negeri, di sebagian tempat, karena keterbatasan rujukan ilmu, terkadang ada perbuatan dalam sholat yang dikira sebagai sunnah dalam sholat, yang pada hakikatnya benda itu salah ataupun benda itu tidak termasuk sunnah dalam sholat. Terkadang kita diajarkan satu bacaan, tersilap bacaan tersebut. Sama ada kesilapan tersebut karena guru yang mengajarkan adalah tidak tahu, ataupun kesilapan tersebut sebab kita yang tersilap dalam memahaminya. Benda-benda seperti ini terkadang terjadi dan seperti biasa yang kita sebutkan, jika kita terus belajarlah terus mempercantik benda-benda yang seperti ini. Dan itu kembali kepada poin yang pertama tadi, jangan pernah berhenti untuk kita belajar. Berkaitan dengan poin ini, ada satu hadis yang diriwayatkan, dia adalah satu hadis qudsi, dan kita semua tahu hadis qudsi adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang Allah sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi ia bukan berupa ayat Al-Qur'an. Dalam hadis qudsi tersebut Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man 'adali waliyan faqad azantuhu bil harb." Sesiapa yang memusuhi orang yang dekat denganku, siapa yang memusuhi penolong-penolong agamaku, maka aku, kata Allah Subhanahu wa taala, telah mengisytiharkan perang dengan orang itu, dengan orang yang mengganggu orang-orang yang dekat dengan Allah, dengan orang-orang yang mengganggu orang-orang yang menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Man adzali waliyan faqad adzantuhu bil harb. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaih. Tidaklah hambaku mendekatkan dirinya kepadaku dengan sesuatu lebih aku cintai, kata Allah Subhanahu wa taala,
dibandingkan dengan melakukan apa yang difardukan. Cara paling disukai oleh Allah, paling diridhai oleh Allah, paling dicintai oleh Allah untuk kita mendekatkan diri kepadanya adalah dengan melakukan perkara yang difardukan, dengan melakukan perkara yang wajib. Ini bagian dari hadis qudsi yang kita boleh ambil kesimpulannya untuk kita masuk kepada poin yang ini. Cara yang paling dicintai oleh Allah untuk mendekatkan diri kepadanya adalah dengan menunaikan apa yang difardukan. Salat fardu, cara paling utama untuk mendekatkan diri kepada Allah. Puasa fardu, cara untuk mendekatkan diri paling utama kepada Allah. Haji yang fardu, haji yang wajib, cara untuk mendekatkan diri yang paling utama kepada Allah Subhanahu wa taala. Membayar zakat adalah cara yang paling utama untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sebab zakat adalah fardu. Bagaimana pula dengan sedekah-sedekah? Cantik orang yang bersedekah. Tapi jika dia banyak bersedekah kepada orang lain, dia lupa untuk memberi nafkah kepada ahli keluarga dia tinggalkan yang fardu. Memberikan nafkah kepada ahli keluarga, perintah Allah dalam Al-Quran, fardu, wajib. Jika ditinggalkan ini, dia asik buat derma saja kepada orang lain, dia tinggalkan yang wajib, berarti dia tidak mendekatkan diri kepada Allah dengan perkara yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sholat banyak benda-benda yang fardu itu yang paling kita utamakan, itu yang paling cantik untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tapi selepas Allah Subhanahu wa taala menyampaikan itu, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis kursi yang sama, "Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Dan hambaku yang sentiasa mendekatkan dirinya kepadaku dengan perkara-perkara yang tidak wajib, aku mesti mencintainya. Ini poin pertama. Poin yang kedua yang berkaitan dengan apa yang kita tulis di sini adalah orang yang sentiasa mendekatkan diri kepada Allah dengan perkara yang tidak wajib, Allah mesti mencintainya. Apa perkara yang tidak wajib dalam hadis ini? Dalam hadis kursi ini ya disifatkan sebagai an-nawafil, tambahan-tambahan dari yang fardu. Yang fardu disebutkan dalam permulaan hadis dan yang nawafil, tambahan-tambahan ini disebutkan di dalam hadis selepasnya. Maka dalam solat, jika solat tersebut kita penuhi dengan perkara-perkara yang tidak wajib, tapi syaratnya kita kena belajar benda tersebut betul diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan setakat semua orang, jiran saya pun kata benda ini sunat. Takkan jiran saya salah? Bukan itu. Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diambil dari hadis-hadis yang sabit dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan kata
pengurusi surau pun hari itu cakap benda ini sunat, maka kita kena buat. Jika ada orang menyampaikan kepada kita satu maklumat, kita kena berterima kasih kepada dia. Kita kena bersyukur kepada dia, tapi sebelum kita amalkan, kita pelajari dulu, betul ataupun tidak. Jika ada sesiapa berikan kepada kita satu ilmu, bersyukur kepada dia, berterima kasih kepada dia. Meskipun ternyata dia salah, syukurlah sebab dia dah berniat baik untuk menyampaikan kebaikan kepada kita. Meskipun dia salah, ucapkan terima kasih, jazakallah khairan, terima kasih dah sampaikan kepada saya satu ilmu. Lepas sampai kepada kita, jangan terus amalkan. Kita pelajari dulu, kaji dulu. Tanya kepada ustaz yang tahu, tanya kepada yang paham, betulkah ini, betulkah apa yang diajarkan ini? Jika betul, lagi kita doakan dia yang telah ajarkan kita, kemudian baru kita amalkan. Orang yang sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan perkara-perkara yang tak wajib, perkara-perkara yang menjadi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya akan jadi cantik solatnya. Al-Imam Asy-Syatibi menyampaikan dalam kitab dia Al-Muwafaqat tentang keadaan orang yang solat tanpa sunnah. Orang yang solat tanpa solatnya dihiasi dengan perkara yang sunnah. Artinya dalam solatnya dia buat benda yang fardu saja. Dalam solatnya, misalnya dia tengok ke atas, Allahu Akbar. Kenapa tengok ke atas? Sebab tak wajib pun tunduk ke bawah. Sunat saja, dia tengok ke atas. Kemudian tidak mengangkat tangan. Tak wajib pun mengangkat tangan. Yang wajib tu takbiratul ihram, Allahu Akbar. Kemudian dia ruku, tanpa baca apapun dalam rukunya. Bangkit dalam ruku berdiri, tanpa baca apapun dalam i'tidal. Kemudian sujud, tanpa membaca Allahu Akbar, tanpa baca zikir apapun. Sebab katakan, semua itu sunat je, tak wajib. Orang yang solat seperti itu, kita tahu, kata Imam Syatibi, dia bagaikan main-main. Orang yang tidak mempercantik solatnya dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, solat dia seperti orang yang main-main. Meskipun kita tahu, kadang ada sunat yang tertinggal, ada sunnah yang kita tidak buat, tapi dah semakin banyak sunnah Rasulullah yang kita amalkan dalam solat kita, semakin cantik nilai solat kita. Percantik solat kita dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ini nanti yang akan kita pelajari, sama ada amalan sunnah tersebut berkaitan dengan pergerakan. Banyak amalan sunnah berkaitan dengan pergerakan dalam solat, ataupun berkaitan dengan bacaan, zikir, doa yang kita baca di dalam solat kita. Semakin banyak yang kita lakukan mengikut kepada petunjuk dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka semakin cantik solat kita. Dan kita akan masuk kepada poin yang terakhir, poin yang kelima, untuk kita menghilangkan kejahilan dalam solat kita. Fahami pergerakan dan bacaan dalam solatmu. Kenapa kita berdiri? Kenapa kita menghadap kiblat? Kenapa kita angkat tangan masa takbiratul ihram? Kenapa yang kita ucapkan dalam takbiratul ihram adalah Allahu Akbar? Kenapa kita membaca surah Al-Fatihah? Kenapa kita ruku? Kenapa ruku seperti itu? Kenapa kita berdiri? Kenapa kita sujud? Fahami pergerakan-pergerakan tersebut. Bukan saja seperti tadi, solat dengan ilmu, kita tahu ruku yang betul. Kita pun kena tahu pada poin yang kelima ini, faham kenapa kita ruku. Faham kenapa kita sujud. Bukan sahaja kita tahu bagaimana sujud yang betul, tapi kita pun faham. Fahamlah saya sekarang kenapa kita sujud. Dan bukan setakat kita baca dengan ilmu, tapi kita pun faham apa yang kita baca dalam solat. Faham Allahu Akbar, faham surah Al-Fatihah, faham Subhan Rabbiyal Azim, faham At-Tahiyatul Mubarakat, faham Allahumma salli ala Muhammad, faham Assalamualaikum warahmatullah. Bukan saja kita ucapkan dengan betul, kita faham apa yang kita ucapkan. Dan ini adalah bahagian yang paling inti dari kelas kita, sebab tajuk utama yang menjadi pembahasan kita adalah ayat Al-Quran yang tadi kita bacakan,
Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wahai orang-orang yang beriman, jangan hampiri salat, jangan dekati salat dalam keadaan mabuk sehingga kita sedar, kita tahu, kita faham apa yang kita ucapkan di dalam salat. Sempurnalah 5 perkara yang mesti ada pada diri kita agar kita tidak disifatkan sebagai orang yang jahil dalam salat kita. Kita belajar sedikit demi sedikit. Dalam pertemuan-pertemuan yang akan datang, kita mula akan masuk pada bahagian salat itu sendiri, mulai dari perkara niat, sedikit demi sedikit, sehingga salam nanti, sehingga adab-adab selepas salat. Nanti kita akan kongsikan nota-nota untuk kelas selepas ini, untuk kelas-kelas selanjutnya. Dan saya sangat nasihatkan untuk kita print nota ini agar kita mudah untuk menulis apa yang perlu kita tambahkan dalam nota ini, sebab notanya saya buat dengan sangat ringkas. Saya hanya memberikan poin dan dalil-dalil dari Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pengajaran-pengajaran tambahan ini tidak saya tulis di dalam nota ini untuk memberikan kesempatan kepada semua yang hadir di sini untuk masing-masing menulis dengan bahasanya sendiri. Sebab jika kita tulis menggunakan bahasa yang kita biasa gunakan, lebih mudah untuk kita fahami dan lebih mudah untuk kita hafalkan. Wallahu ta'ala ala wa alam. Jika ada siapa soalan dan mungkin nanti admin akan membacakan soalan yang tertulis, saya persilahkan. Ustaz, Oke, ada soalan dari Tuan? saya ni barangkali jahil makzur. Saya mohon bertanya tentang syarat sah solat ni. Adakah kita perlu tahu dan faham perkara-perkara yang wajib dan sunat? Sebab sunat ni ada yang sunat yang ringan, ada sunat yang berat. Betul. Kalau kita tinggalkan sunat yang berat tu, kita kena kerjakan sujud sawi. Perlukah kita tahu benda-benda ni? Okay. Ustaz? Perkara perincian tentang istilah-istilah tersebut tidak perlu diketahui oleh semua orang. Tapi itu nanti kita akan cover dalam pembahasan ini, solat dengan ilmu. Artinya, ia memang perlu dipelajari sedikit demi sedikit, tapi terkadang kita tersilap dalam memahami sesuatu, solat kita tetap disifatkan sebagai solat yang sah. Mungkin kita rasa solat ini kita mesti angkat tangan, itu takbiratul ihram. Tak jadi masalah, sebab mengangkat tangan dalam takbiratul ihram adalah perkara yang selalu dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Perbezaan pandangan tentang satu benda dikira sebagai wajib ataupun tidak wajib itu tidak mengurangi hakikat bahwa kita dituntut untuk melakukannya. Sebab nanti masa kita bahas tentang zikir dalam ruku saja, ada yang mengatakan zikir dalam ruku ini wajib, ada yang mengatakan tak wajib. Maka dalam kelas ini kita tidak ingin masuk dalam isu perbezaan pandangan tersebut, sebab jika kita tunaikan solat kita dengan sempurna dan cantik, kita akan terlepas dari semua isu perbezaan pandangan itu. Insya Allah Tuan, kita akan pelajari semua itu. Terima kasih. Afwan. Oke, saya persilahkan kepada admin untuk membacakan jika ada soalan yang tertulis. Jika tidak ada, dekat chat ada beberapa soalan. Yang pertama daripada Puan Liza, iaitu Assalamualaikum, boleh Ustaz terang mengenai waktu syuruk dan bagaimana nak kira waktu syuruk? Okey. Mudah ini, syuruk artinya matahari terbit. Syuruk artinya matahari terbit. Jika kita dah nampak matahari, itu bermakna syuruk. Tapi untuk kita menunaikan satu solat yang dinamakan oleh sebagian orang sebagai solat sunat syuruk ataupun solat sunat isyraq. Isyraq dengan syuruk adalah sama. Kita digalakkan untuk menunggu sehingga matahari naik. Jika kita nampak matahari, ini bagian timur. Ini matahari terbit. Tak cantik sangat gambarnya, tapi kita boleh nampak. Kita duduk di tepi pantai timur, kita nampak matahari dah. Ini namanya syuruk. Tapi Rasulullah SAW masih larang kita untuk
melakukan sholat ketika matahari terbit. Tunggu biar dia naik. Apa maksud dia naik? Dia sempurna bulatan matahari di atas. Baru kita melaksanakan sholat sunat dan dia lebih kurang 15 ke 25 menit selepas habis waktu subuh. Selepas matahari terbit, ini awal dari syuruk, tapi jika kita ingin melaksanakan sholat isyraq ke, sholat syuruk ke, sholat duha ke, kena tunggu sampai matahari naik, lebih kurang dalam 15 menit ke 25 menit. 25 menit, nah cantik lah tuh. Ke setengah jam tunggu, itu lebih cantik lagi, lebih utama lagi. Wallahu ta'ala ala wa alam. Boleh masuk soalan yang kedua. Dan sambungan daripada soalan itu, dan untuk solat duha, dari waktu mana hingga waktu mana boleh kita solat duha? Oke, dari waktu yang tadi kita sebutkan sebagai matahari dah naik sehingga sebelum tengah hari. Sebelum tengah hari. Tengah hari untuk matahari kita boleh ketahui dengan matahari tepat berada di atas, maka bayang-bayang kita pijak. Ketika kita boleh pijak kepala kita dalam bayangan, itu maknanya tengah hari. Belum lagi masuk waktu zuhur, itu dinamakan tengah hari. Tengah hari dah habis waktu duha. Sebelum itu kita boleh sholat duha. Maknanya pukul sekarang ini dalam pukul 12 ke 12.30 itu waktu-waktu akhir untuk kita melaksanakan sholat duha. Tapi yang paling cantik masa sebelum itu ketika matahari sudah dirasakan panas. Dalam pukul 11 itu cantik sangat sholat duha. Pukul 10 cantik sangat sholat duha. Waktu akhir mungkin dijangkakan dalam pukul 12.30 sehingga pukul kurang dari pukul 1 macam itu. Insyaallah itu waktu sholat duha. Okay, seterusnya untuk soalan kedua. Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana di tempat sujud ada najis kering sebelum kita dah cek tempat kita suci? Boleh ulang soalannya? Bagaimana di tempat sujud ada najis kering sebelum kita dah cek tempat kita suci? Okey, sebelum solat kita nampak bagian solat kita suci, tapi ketika kita nak sujud nampak ada najis yang sudah kering. Ada banyak cara untuk kita membuat solat kita sah. Yang pertama, sebab itu najis kering boleh kita ketepikan. Jika kita boleh mengetepikan najis tersebut, solat kita tetap sah. Pergerakan tadi tidak membatalkan solat, sebab pergerakan tadi kita lakukan untuk menyempurnakan solat. Dan cara yang kedua, kita bergerak ke kanan, ke kiri, ke belakang untuk menghindari sujud di tempat yang ada najis itu. Semua perkara ini, pergerakan ini pun wajib kita lakukan di dalam solat untuk mengekalkan kesahan solat kita agar solat kita tetap disifatkan sebagai solat yang sah. Jika kita tetap sujud ke najis yang kering tersebut, najis yang dah kering, maka tetap ia adalah najis. Solat tersebut tidak sah jika kita sujud di atasnya. Wallahu a'lam. Tadi mungkin ada Tuan Abdul Wahid nak menyampaikan soalan. Oke, tidak. Lanjut kembali kepada admin untuk membaca soalan selanjutnya. Okay, soalan seterusnya, bolehkah kita solat subuh masih memakai baju tidur? Ini yang biasa dilakukan oleh Rasulullah dan para sahabat. Mereka memang hanya ada satu kain, maka kain itu yang kadang mereka gunakan untuk solat, kain itu juga yang mereka gunakan untuk subuh. Umar bin Khattab radhiyallahu an memimpin para sahabat untuk solat subuh. Lepas salam, dia nampak, kesan air mani pada kain dia. Yang menunjukkan bahwa malam tadi dia mimpi dan belum mandi. Maka kemudian dia mandi dan ulang solat subuh itu. Adapun para sahabat yang lain, mereka tadi solat dalam keadaan sah, betul, mereka tidak ulang solat. Umar bin Khattab radhiyallahu an ulang solat dia sebab dia tahu tadi solat dalam keadaan tidak suci. Menunjukkan Umar solat subuh menggunakan kain yang digunakan untuk tidur. Tapi tadi keadaan para sahabat hanya ada satu kain. Kita sudah dengar Allah katakan, khuzu zinatakum inda kulli masjid.
pakai yang cantik setiap kita nak sujud, setiap kali kita nak pergi ke masjid, setiap kali kita nak solat. Maka tak salah memakai baju yang kita pakai untuk tidur digunakan untuk solat. Tak salah. Tapi yang cantik untuk solat pakai pakaian yang cantik. Allah Ta'ala a'la wa a'lam. Okay, soalan seterusnya. Ustaz, while in prayer first rakaat, we feel like going to toilet. Do we give salam, then come back and complete the prayer remaining rakaat, or do we have to repeat the prayer? Okey. Jika kita rasa sangat nak pergi ke tandas dan kita dah tak boleh kawal, maka kita batalkan solat kita. Untuk kita membatalkan solat kita memang ada dua pilihan. Pilihan yang paling cantik, kita salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu menandakan kita membatalkan solat kita. Jika kita telah membatalkan solat kita, maka kita boleh buat apa saja, pergi tandas, bersihkan kita, wudu balik. Jika kita lepas wudu balik, sebab solat tadi kita telah pun batalkan, maka solat tadi sudah tidak dikira lagi. Kita kena mulakan solat dari permulaan lagi. Kita kena mulakan solat dari permulaan lagi, takbiratul ihram, rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat yang keempat. Kita solat dari permulaan lagi. Ya. Yang tidak perlu kita memulakan solat lagi adalah jika misalnya kita keluar darah dari hidung, kita nak bersihkan, maka kita boleh bersihkan darah tersebut. Jika kita tidak ingin membatalkan solat, kita boleh bersihkan sehingga bersih, kemudian kita sambung solat kita. Sebab ini tidak membatalkan solat. Yang tadi pergi ke tandas, memang perbuatan tersebut adalah hadas. Dan hadas adalah membatalkan solat. Oke, jika ada soalan selanjutnya. Okay, soalan seterusnya. Solat dalam kapal terbang macam mana? Oke, solat dalam kapal terbang, mungkin ini soalannya ditulis sebelum tadi kita sampaikan. Kita solat dalam kapal terbang, jika solat sunat, senang, mudah. Solat seperti biasa, duduk di atas kerusi kita dan menghadap ke arah mana sahaja. Jika kita ingin melaksanakan solat fardu, maka tengok keadaan. Jika kita mampu, ada kemudahan untuk berdiri menghadap ke arah kiblat, berdirilah menghadap ke arah kiblat. Jika tidak mudah, maka ini yang tadi poin kita tulis di sini. Poin yang kedua, tak mampu menghadap ke arah kiblat, lakukan apa yang kita mampu. Kita semua sering travel, maka kita pun tahu ada masanya yang kita boleh berdiri menghadap ke arah kiblat, berdirilah. Salat, terkadang kita suami dengan istri berada di kerusi yang berdekatan, maka sebelah sini anak dia, maka dia boleh berdiri di situ, kemudian ruku dan sujud sesuai dengan kemampuannya. Jika ada ruangan di dalam kapal terbang tersebut yang memungkinkan untuk dia letak sejadah misalnya, ataupun tak guna sejadah pun boleh, dia solat dalam keadaan sempurna, maka itu yang paling cantik yang mesti kita lakukan. Jika ada kemudahan seperti itu. Tapi kadang kita solat dalam kapal terbang, semua disuruh untuk duduk, untuk menjaga keselamatan diri kita dan keselamatan orang lain. Jangan sampai masa kita berdiri, kita jatuh, terhentam kepala kita kepada orang lain, kita memang tak apa, kita rasa saya mati syahid sebab mati dalam keadaan sholat. Ini kawan kita yang terkena kepala kita tuh yang kasihan. Oke, itu sholat di atas kapal terbang. Okay. Seterusnya, dan kalau tengah baca surah, kita menguap, kita perlu ulangi bacaan ayat surah itu. Sama ada surah Al-Fatihah ataupun bukan surah Al-Fatihah, jika kita menguap dan tertukar perkataan, maka perkataan itu kita ulang balik. Ihdinas siratal mustaqim bukan ayat surah Al-Fatihah. Jika kita menguap masa di tengah perkataan itu, maka kita kena ulang perkataan tersebut, ataupun cantiknya mulakan saja dari permulaan ayat, dan itu pun mudah bagi kita. Tapi jika kita menguap tanpa ada baris dan huruf yang tertukar, ihdinas siratal batu ke mustaqim, maka ia tidak perlu kita ulang. Ia tidak merusak. Sebab batu adalah perkara yang kita tidak sengaja lakukan. Apa perkara yang tidak sengaja kita lakukan dalam sholat kita adalah perkara yang dimaafkan.
Okay, next soalan. Assalamualaikum Ustaz. Untuk salat di atas kenderaan ataupun kapal terbang, perlukah wuduk seperti biasa seperti di rumah? Apakah yang perlu? Wudu menjadi syarat salat. Semua yang tadi menjadi syarat sah salat. Wudu memang kita wajib wudu seperti biasa. Dan ada benda yang mesti kita pelajari berkaitan dengan wudu. Yang pertama, wudu tak perlu air banyak. Air satu cawan dah sempurna untuk wudu. Kadang kita ambil satu baldi pun kurang untuk wudu, itu salah. Maka jika dalam kapal terbang kita wudu, setakat membasahkan apa yang wajib dibasahkan. Maka itu dah kira sempurna, tak perlu basah semua lantai itu. Nanti kapal terbang milik orang rusak. Jika kapal terbang milik kita sendiri, memang kita nak mandi di situ pun boleh. Tapi jika kapal terbang itu bukan milik kita, maka wudu yang cantik, ambil satu cawan air dan sempurnakan wudu tersebut. Jika kita dah faham hukum hakam menyapu di atas kasut atau stocking, itu lebih memudahkan kita. Yang insya Allah nanti kita akan perincikan. Ringkasannya adalah sebelum kita bermusafir, jika kita ingin bermusafir, kita wudhu di rumah macam biasa. Sebelum wudhu kita batal, kita pakai stocking, kita pakai kasut. Maka ketika wudhu kita batal di tengah perjalanan, jangan buka kasut kita, jangan buka stocking kita. Maka ketika kita ambil wudhu di atas kapal terbang nanti, kita basuh muka, kita basuh tangan sehingga siku, tangan kanan dan kiri, kita sapu kepala, dan kita sapu bahagian atas kasut kita ataupun stocking kita, mana-mana satu yang kita akan gunakan untuk sholat. Itu memudahkan dan tidak merusak kapal terbang milik orang. Dan dalam keadaan wudhu di tempat seperti itu, maka saya cadangkan untuk melakukan hanya benda-benda yang wajib saja dalam wudhu. Tak apa, tak diulang 3 kali pun tak apa. Dalam keadaan seperti itu. Yang di rumah tadi, buat yang cantik. Yang ini janji sah. Apa yang sah tersebut adalah 4 perkara yang disebutkan dalam Al-Quran. Fagsilu wujuhakum, wajah. Wa aidiakum ilal marafiq, kedua tangan sehingga siku. Wamsahu biru'usikum, sapu kepala dan sapu kaki, sapu bagian atas stocking tadi ataupun kasut tadi untuk kita berwudu. Itu mudah, insya Allah. Dan soalan terakhir, salam Ustaz. Kerana khawatir tertinggal solat waktu yang seterusnya, bolehkah seseorang itu jamak solatnya? Saya tengok soalannya. Kerana khawatir tertinggal solat waktu yang seterusnya, bolehkah seseorang itu jamak solatnya? Menjamak solat boleh dalam keadaan yang kita dihadapkan dengan satu situation yang tak biasa. Dan situation tersebut adalah benda yang dibenarkan dalam agama. Artinya ketika seorang nak buat operation misalnya, dikhawatirkan waktu solat asar nanti dia akan tertinggal, maka dia boleh solat zuhur dan asar pada waktu zuhur. Jika seorang tengah akan bertugas untuk melakukan satu benda yang sangat diperlukan, artinya memadamkan kebakaran ataupun membantu orang yang kemalangan, dia khawatirkan jika dia lambatkan solat, dia tak boleh solat pada waktunya, maka boleh dijamak. Solat boleh dijamak dalam keadaannya seperti itu. Tapi kalau setakat, nanti kalau balik office nih, mesti jam, saya nak solat maghrib dan isya pada waktu isya. Tak boleh, sebab sudah menjadi satu kebiasaan. Jika tak biasa, benda tersebut tiba-tiba terjadi, maka terpaksa kita menjamak. Boleh. Jika sudah tahu keadaan, perjalanan mesti akan jam, maka kita kena solat maghrib dulu di pejabat, baru kemudian kita balik ke rumah. Jangan tahu bahwa di perjalanan nanti mesti maghrib sampai rumah isya, terus setiap hari kita buat solat maghrib dan isya pada waktu isya. Dengan alasan dibolehkan untuk menjamak sebab kita berada dalam keadaan yang tak ada kemampuan untuk solat pada waktunya. Mampu sangat solat pada waktunya. Mampu sangat untuk solat pada waktunya. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Jika itu akhir soalan, maka ada siapa yang ingin menyampaikan soalan yang lain yang tak tertulis?
Ustaz. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Puan Samila, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Puan. Macam mana saya nak, tadi ada orang tanya pasal macam mana nak, contohnya dia tu terbatal solat, contohnya dia tengah rukuk ke apa kan, lepas tu dia nak bagi salam, adakah maksudnya kita kena duduk dan beri salam ataupun keluar terus macam tu? Saya tak faham macam mana nak beri Kalau salam. ya, saya faham maksud Puan. Jika kita ingin membatalkan solat kita di tengah solat sebab ada sesuatu yang terdesak, keadaan terdesak, maka kita digalakkan untuk mengucapkan Assalamualaikum. Mengucapkan Assalamualaikum itu maksud salam. Tak perlu kita duduk, meskipun kita tengah berada dalam keadaan berdiri, ucapkan Assalamualaikum. Nak menghadap ke kanan ke, nak menghadap ke kiri, itu perkara yang lain. Yang utamanya adalah ucapan itu, Assalamualaikum. Kenapa? Sebab Rasulullah mengatakan miftahus salah at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Kunci solat adalah bersuci. Yang membuka solat adalah takbir, yang menutup solat adalah ucapan salam. Maka jika kita terpaksa ingin membatalkan salat sebab kita tahu di dapur kita ada menyala api, yang jika kita tinggalkan rumah boleh terbakar, takut masa kita rukuk terus kita ucapkan Assalamualaikum warahmatullah, terus pergi ke dapur tengok apa benda yang terbakar. Itu. Masa sujud pun macam itu, ucapkan saja salam Assalamualaikum warahmatullah, terus kita pergi kepada keadaan terdesak tadi yang membuat kita membatalkan salat. Wallahu taala a'la wa alam. Alhamdulillah. Ini akhir dari kelas kita di pertemuan pagi hari ini. Semoga apa yang kita sampaikan memberikan manfaat kepada kita semua. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran, saya akan serahkan kembali kepada admin untuk menutup, dan jika dia ada pengumuman mungkin saya persilahkan kepada admin, dan terima kasih kepada semua yang hadir dalam kelas ini. Terima kasih Ustaz, dan begitu juga dengan tuan-puan kerana telah mendengar daurah dari mula sehingga habis. Saya ingin memohon maaf atas kesilapan yang berlaku sepanjang majlis ini dijalankan. Okey, semoga kita semua dapat beramal dengan apa yang disampaikan sebentar tadi, dan semoga solat kita lebih sempurna selepas ini. InsyaAllah kita semua akan bertemu kembali dalam pertemuan kita seterusnya, iaitu pada minggu hadapan bersamaan dengan 23 Januari 2021. Jadi kita akan jumpa di sesi seterusnya. Itu sahaja. Dan Assalamualaikum kepada semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Wabarakatuh. Jazakallah.